Тон эхинһээнь эхилэе. Тон түрүүн энэ буддын шажанай гээд, һургуули гээд хэжэ эхилхэдээ гээд, тон зурагай гээд, таһагта гээд ороо һэн даа, Буддын академидэ. Үгы, би 1999 ондо Ивалгын дасанай Даши Чойнхорлин гэжэ университет ороо һэм би. Тиигээд тэндэ түрүүшын жэл, ну, общее, хэлэн даа, уншалга, тэрэ бүхы юумэ хээд, ну, 2 жэл, ну, как-то общее буддын шажанайнгаа юумэ үзөөд, гурбадахи жэлһээ буддын шажанай, ну, зурагай һургуулида ороо. Тиигээд уже 2003 ондо Энэдхэг орондо ошожо, саашаа һургуулияа дэмжэжэ. Тиигээд 8 ондо ерээ болоно дүүргэжэ. Тиигээд юундэ заал һаа тэрэ зурагай гээд, тэрэ һургуулидань орохо гэжэ шиидээ гээшэб? Хаанаһаа тиимэ үүсхэл байгааб? Тии, бага наһанһаа, ну, зурадаг юм гэхэдэ. Дүршэл байгаа, һа? Дүршэл байгаа. Тиигээд лэ бага сагһаа лэ одоо зуража байдаг юм даа, тиимэ. Тиигээд лэ зурагай һургуули, факультет байхадань тиишээ ороо. Тиигээд тэрэ залуу үедөө лама санаартан болохоб гэжэ сэдьхэлдээ хэр гээд дүтэ гээд абаһан гээшэбта? Али хэн, эжы аба, гэр бүлэ гээд эльгээгээ гээшэб? Ну, абамни лэ лама болохош гэжэ, жаахан хэлэдэг. Ну, би балай лама болохоб гэжэ, ну, һургуулида орожо байхадаа балай һанадаггүй юм, тиигээд лэ. Ну, абал одоо лама болохош гэжэ мэдэдэг байһан гээшэ. Ну, урид мэдэһэн шэнги байдаг. Тиимэ. Зэ, тиигээд тэрэ тон зурагай гээд һургуули хэжэ эхилхэдээ юунһээн гээд һургажа эхилнэ гээшэб? Баһа энэтнай нарин ажал гээшэ ааб даа. Ну, тэрэ тиг гээд байха, юун, пропорции, тэрэ золотое сечение Микеланджело гээд байдаг гээшэ даа. Тэрэнтэй адлихан тэрэ буддын шажанай һургуулиин, үгы, бурханууд, хүнүүд өөрынгөө, ну, ородоор хэлэхэ пропорции, бурханууд өөрынгөө, ну, пропорции гээл даа. Тиигээд лэ хуу тиимэ юутэй, ёһо заншалтай байха. Тиигээд хэлэдэг гээшэб даа, энэ буддын шажанай гээд зурагуудые юрын хүн баһа зураха эрхэгүй гэдэг, һа? Ну, өөрын багша, юрын хүншье һаа, өөрын багшатай болоод лэ, багшадаа заалгаад лэ, дахаад лэ зуража байгаа һаа, болохол даа. Зэ, тиигээд Ивалгын дасанда энэ зурагай һургуули эхилээд, Энэдхэгтэ саашань үргэлжэлүүлээ болонот, һа? Тиимэ. За, тэндэ ошоод һуралсал гаража байхада ямар байгаа гээшэб, юунһээ баһа гээд лэ саашань үргэлжэлүүлээ гүт, али дахин эхилээ гүт? Дахин эхилээбди. Но Ивалгадашье, Монголдошье, Энэдхэгтэшье, но, һургуули, но, гол удхань адли юм ааб даа. Тиигээд лэ балай ябалсаагүй, тиигээд лэ хэды жэлэй, 4 жэлэй турша соо һураад лэ дүүргэжэ гараа юм. Зэ, тиигээд ямар ёһо гуримуудтай гээшэб зурахадаа? Зэ, энэ дүрсэ иимэ, ну, золотое сечение гэхэһээ гадна үшөө ямар гээд дүримүүдтэй гээшэб? Заал һаа иимэ шэрэ байха ёһотой гү, үнгэнь ямар байха ёһотойб гээд, али юун эндэ зураатай байха ёһотойб гээд? Ну, буддын шажанай тэрэ өөрын, буддын соёлой өөрын, баһал ородоор хэлэхэ стилистика гээд байна гээшэ даа. Тэрэниие хуу баряад бүтээхэ хэрэгтэй. Тэрэ хуушан ёһоор, шоройн будагаар зурадаг, ну, шорой будаг гэхэдэ минеральные краски шэрэдэг. Тиигээд лэ алтаар, алта үргэдэгбди. Тиигээд дүрсэһөө болоно, һа? Ямар зураг зуранабибди, тэрээнһээ болохо гү, юунһээ болодог бэ? Тон цонтаан гээд байха, үнгын, бурхан гээд, үнгэтэ, хуу бүхы үнгэнүүдые үргэдэг. Һүүлээрнь нагтаан гээд байха, хара, ганса хара будагаар яадаг. Сэртаан гээд байха, хуу алталмуу, бүхы тэрэ зурагамнай алта үргөөтэй, алтан дээрэ, ну, тэрэ контурые гаргаад лэ. Тиигээд тиимэ олон юм байха лэ даа. Но тон ехэнхидээл тэрэ цомтаан гэхэ, тэрэ али ехэ тэрэ бүхы хэды, 45 үнгөөр оруулаад лэ. Аяар 45 үнгэн бэ? Ну, 45 лэ, мандаа гаргаа һэм даа. Тэрэ лэ, ну, бүтээн лэ. Үргэдэг лэ. За, ойлгостой. Тиигээд тэрэ зургаа зурахадаа баһа тэрэ юун дээрэ зуранабибди гэжэ баһа тэрэниинь баһа шухала болоно. Мүн саарһан гү, юрын саарһан бэшэ баһа, бүд дээрэ зураха, элдэбын баһал хэрэгсэл байна. Ну, бүд дээрэл зурадагбди даа. Ну, бүд бэшэ, тэрэ холст гэдэг, ородоор холст. Бүд дээрэ, газар юутэйгээр, сабантайгаар худхаад, түрхёод, тэрэнээ һайнаар лэ, тэгшэ болоторынь лэ хухиһаад лэ, тэрээн дээрэ зуража эхилдэг. Тиигээд ямар нэгэн дүрсэ гээд, бурханиие гээд зуража байхадаа урдань баһа ямар бэ даа нэгэ ёһолол бии гээшэ гү? Бэеэ арюунаар абаад лэ, маани зэмээ уншаад лэ, багшынгаа зааһан юумэ хуу гаргажал, тэрэ тэгээл һайнаар, тэрэ пропорци гэнэ, тэрэнээ һайнаар лэ гаргаха хэрэгтэй. Тиигээд танда иигээд хэр хатуу шэнги байгаа гээшэб, мүнөө дээрээ иигээд дүй дүршэл иигээд лэ ехэ олоод байна гээшэбта даа. Тиихэдээ нэгэ тон иигээд нэгэ хатуу дүрсэ тиимэ байгаа гү зураг зуража байхада? Багаһаа зурадаг байхада, тиимэ юумэтэй байхада, балай хүндэ юумэн үгы. Тиигээд хэды мүнөө дээрээ иигээд тоо бии гээшэ гү, тоолодог гүт, хэды зураг уже бүтээгээд байнабта, үшөө ямар зураг, ямар дүрсэ иигээд бүтээгээ һаа гэжэ сэдьхэлдээ иигээд һанаан болодог гээшэб? Ну, тоогоо балай тоолоогүйб. Но Агын дасанда бурхан бүтээгдэһэн байна, Нугдаанай дасанда, Үзөөнэй дасанда, и, ну, личный заказы гэдэг. Хүндэ үлгөөтэй байна мүнөө выставкада. Энэдхэгтэ үшөө оюутан байхадаа эжы ябахадаа Ногоон Дара бурхан бүтээгээд асараа һэм даа. Үлгөө. Мүнөө тэндэ үлгөөтэй байна. Тиигээд энэ зурагуудые иигээд бүтээгээд, хэдэн жэл иигээд туршада иигээд, иигээд үлгөөтэй иигээд зогсоно гээшэ даа, байна. Тиихэдээ тэрэ шэрэ юумэниинь иигээд, иигээд хубилдаг гээшэ гү, ондоо болодог гээшэ гү, тэрэнээ иигээд удаан иигээд байхын түлөө баһа ямар бэ даа нэгэ юумэн хэрэгтэй гээшэ гү? Ну, шоройн будаг гээд наранда онгоодоггүй. Тиигээд лэ тэрэ шоройн будаг лэ хэрэглэдэг лэ даа. Ну, татамал бурхан юун, дуган дасан соо, гэр соо, байшан соо байна гээшэ даа. Тиихэдээ нара һалхинда ородоггүй, тиихэдээ байха лэ даа удаан. Нэн түрүүн Ивалгада зургаан һургуулида ороходоо, энэ байгаалиин үзэгдэл, үзэгдэлэй энэ үнгэ юумэн хубилхыень зуража һурадаг юм. Тиихэдээ энэ газар модоной, галай, уһанай гэжэ, тэрэ үнгын хубилхыень тэрэ яажа һурадаг. Тэг гэдэг, ну, пропорции. Энэ харана даа. Сетка зураад. Тэрээн соо адли бүхы тэрэ нигуур, матар, үлэмы, бэе лагшан юумэниинь хуу өөһэдынгөө пропорцитой, юумэтэй, размер гээл даа. Тиимэ байха ёһотой. Хуу тэрэниие үзэнэ. Хэды 10 гаран бурхануудай. Дошхон бурхан, Амерлаа бурхан, Эдэн бурхан, бодисада хуу илгаатай байха, тэдэниие хуу зуража һургадаг. Тон түрүүн бүтэн бурхан бүтээхэдээ, танка, энэ Манзушри бурхан 4 ондо Тахагта бүтээгээ юм. Өөрөө тэрэ бурханиинь дасанда байна. Тиигээд энээхэн саарһан юун дээрэ, бүд дээрэ гаргаатай репродукци. Хаанаһаа уг гарбалтай, нютаг хаанахи гээшэб, тэрэ гэр бүлэтнай гээд, хэн бэ гээд хөөрэгты. Би, абамни минии Зэдын, Буряад ороной Зэдын аймагай Доодо Бургалтайн Сартуул омогой хүбүүтэй, Бартайтан омогой. А өөрөө Табтаанайда түрэһэн, үндыһэн, һургуулиин хуу Табтаанайда түрэһэн, эжымни Табтаанайн. Тиигээд Табтаанай дээрэ үндыгөөд лэ һургуулида һураа. Тиимэ, Табтаанай дээрэ түрэһэн, һургуулида һураһан, үндыһэн. Тиигээд лэ 11-дэхиеэ дүүрэхэдөө лэ, һургуулияа дүүрэхэдөө лэ, буддын шажанай һуралсал хэжэ эхилээ. Агын дасанаар хуураг боложо ерэхэдэм лэ, тэрэ дүрбэн хүбүүдые мандаа абаад лэ, сразу юрэ Ивалгын дасан эльгээгээ, направление вот, тэндэ юун гэжэ, жүд факультеттэ, ну, тантрический факультет, жүдэй һургуулида һурахада эльгээгээ. Тиигээд лэ тэндэ һуража байтарни. Хэд дүрбэн ошообта? Мүнөө Цоогоромбо гэжэ ехэ Энэдхэгтэ 20 жэл һуража байна минии зиндаа. Зиндаа гэхэдэ однокурсник. 20 жэл һуража байна Денис лама. Мүнөө Цоогоромбын дамжаа мүнөө намартаа бариха ёһотой. Тэрэндэ ехэ дээгүүр и Баяр, Могойтын Баяр гэдэг мүнөө Иркутскын дасанда байна. Үшөө хэн байгааб дүрбэтэтнай? Тугшанай Баяр байдаг. Мүнөө Ивалгада байна лэ даа. Тиигээд тиихэ үедэ һуралсал хэжэ байхадаа тэндэ Агын тойрогһоо ерэһэн оюутадта аминдаа гэр байдаг һэн, а? Таһаг байдаг һэн гэнэ. Тиимэ, один бэйл гэжэ гэр соо байдаг һэн, тэрэ Хамба ламын гэр нэгэ дугаар, манайхи нэгэ дугаар Б гээд. Тэндэл Агын оюутан байдаг. Мүнөөшье болотороо байдаг Агын оюутан. 1А и 1Б гээд. Тиигээд та дүрбэн ерэхэдэтнай тэндэ үшөө Агын тойрогһоо хэд хубарагууд байгаа гээшэб? Хэды зон байгааб, олон бэ? Үгы, мандууд лэ ерээ юм даа. Түрүүшын. Ну, урдамнай байһан. Тиигээд тэрэ, ну, манда ерэхэдэ хүн үгы байгаал даа. Мандууд лэ. Мүнөөшье болотороо Агын оюутан байдаг. За, тиигээд энэ иимэ бурханай гээд дүрсэнүүдые гээд бүтээхөө һанаһан, зурагтай гээд нэгэ дүтэ гээд хүнүүд гээд байдаг гээшэб даа, талаан бэлигтэйшье хүнүүд байдаг. Тиигээд тэдэ зондо ямар гээд үреэл байна гээшэб, хайшаа гээд хандаха гээшэб гээд, өөрынгөө һаналаар баһа гээд гэртээ бүтээжэ байха бэшэ, багшатай болоод хэхэ хэрэгтэй. Но бурхан бүтээгшэ, бурхан зурадаг болохо, но багшатай болохо хэрэгтэй. Багшатнай танда бүхы тэрэ тэг, тэрэ бүхы ёһо заншалынь хуу харуулаад, заагаад үгэхэ. Тиигээд лэ ябаха хэрэгтэй. Но орохо һанаа, манай Агын дасанда дээдэ һургуули байна, буддын шажанай. Тэндэ факультет буддийской живописи гээд байна. Ивалгын дасандашье бии, Монголдо, Энэдхэгтэ гээд лэ һурахаа һанаа бол, тиимэ һургуулинууд. Һургуулинууд олон байна лэ даа. Тиигээд энэ бүтээлээ бүтээгээд байхада, зургаа гээд бүтөөд байхадань, сэдьхэлдэ гээд ямар байдаг гээшэб? Но, юумэнэй бүтөөд байхада гоёл ааб даа. Но, нэн түрүүн бурхан зурхайнгаа урда уже ухаан соогоо бурханаа бүтээгээд байха хэрэгтэй. Уже хаража байха хэрэгтэй. Дүүрээд байхада, бүтээд байхада яагаад, ямар дүрсэ болоод байха ёһотой, ямар дүрсэ, тэрэниие хуу хаража байха хэрэгтэй. Ухаан соогоо уже хэмжэжэ байха хэрэгтэй. Тиихэдэнь тон хэрэгтэй байна. Тон тиимээр лэ, эхиндээ һанаһан соогоо тон тиимээр лэ бүтөөд байхада ехэ сэдьхэлдэ зохидол даа. Тиигээд нэгэ бүтээл бүтээхын түлөө хэды саг ошодог гээшэб, юунһээ болодог гээшэб, юунһээ дулдыдахаб? Томо жэжэһэн, түрүүн, нэгэ зураг дээрэ олон бурхадууд байдаг, хаража үзэһэн бэ даа. Гол бурхан гээд тойроод, дээрэнь доронь тойроод олон бурхан. Тэрэнһээ болохо. Тиимэл даа. Сагынь тиигээд хэды, тон богонинь, тон ехэнь хэды? Хэды болжо зөө танда? Загали гэхэдэ, загалимнай нэгэ, ну, 10 на 15 гэһэн шэнги байдаг гээшэ даа. Тиимэ мүнөө 7 хоногой туршада гэһэн шэнги, томо, нэгэ тон удаан, томо бурхануудые бүтээхэдэ, нэгэ 2-3 хахад жэл, 2-3 һара, хахад жэл гэжэ болодог лэ даа. За, ойлгостой. За, тиигээд энэ мүнөөдэр буддын шажанай гээд форум гээд нэгэ ехэ хуралдаан боложо байна гээшэ ааб даа. Тиихэдэнь энэ бүхы буддын шажантамнай, санаартамнай гээд лэ, һүзэгшэднай бултадаа гээд суглараад, иимэ ехэ юумэ хөөрэлдөөхэ гэжэ байхадань, саашадаа гээд энэ буддын шажанай дэлгэрэлгэдэ хэр гээд хэрэгтэй, шухала юумэ боложо байна гээшэб? За, энэ ехэ хуралдаамнай манай арадта, манай хизаарта ехэл удхатай юм боложо байна. Энэ Монгол улас хоорондын хуралдаан боложо байна, Монголһоо ехэ айлшад байна. Тиигээд лэ эндэ ехэ хуралнууд, Жэмсэрэг юумэ хураа, Гүлөөш хурал хураа, тиигээд тэрэ ехэ наадан юумэн болоно, тиигээд лэ манай хизаарта, тойрогто лэ ехэл шухала хэрэгтэй юм боложо байна даа. Энэ буддын шажанай гүн ухаан юумэ гүнзэгыгөөр ойлгохо һанаһан хүн зон ерээд эндэ шагнажа, мэдээсэл абажа байна. Тиимэл даа, гоёл даа. Болохо байна, гоёл. За, энэ бүхы харагшадтамнай гээд юу юрөөхэ байна гээшэбта? За, энэ, тэ, тон ута наһа, зол жаргал, бэеын энхэлүүр. Тиигээд буян хуряагты, гороохогты, тэрэ, тиигээд лэ гэр бүлэдөө хуу амгалан тайбан, энхэлүүр лэ һуугты гэжэ юрөөхэ байна. Болоо, болоо, болтогой.